no lamsogo ani live video ni bisingtwi. Jotono live o join khainani naidi, join khaidi. Main salo chwng nugwi mankha direct value ni bisingo 81. Miya 23rd June 2025. Main salo chwng nugwi mankha 81 ni value, friends song. Direct no 81 ang rio. Mane khe 31 ni value kwlai uta. Hwnkhe 81 pelek khaikhe main salo FR o, friends song. Hwnkhe mo hai kheno chwng SR o bo chwng nugwi mankha one house, friends song. Miyani salo emergency video khwlaiwi ang upload khai rikha ta. One house, six house, nine house, seven house. Mo miyani salo SR o pele khaidi hinwi target house tongo hinwi ang provide khai rimani chwng nugwi mankha direct no 11 pele khaio SR o, friends song. Miya 23rd June 2025. SR o bo nugwi mankha one house pele khaimani, friends song, 11. Hwnkhe FR o khe 81 ni value pele wngkha, friends song. Hwnkhe jara successful wngnai tong khana, wngya to jara wngya bo tongna. Hwnkhe tabuk chwng naidi house bo ang miya SR o one house success khlai rwo, friends song. FR o khe ang mo value no pele khaidi hinwi rwo, 81 ni value. Only charta no, charta value rwo, hwnkhe oro 81 ni value nugwi mano, friends song. Oro naidi, mo hai khe profit nukjago, friends song. Profit nukjak tongo, friends song. Kom da kheno kom nungnai, hai ba kom pele khai khe kom no profit wngo. Kai kwbang pele khai khe kwbang no profit mano, friends song, abo hai. Hwnkhe kha khaio tini bo. To 24 June 2025. Tini 24 June 2025 ni salo. Chwng puila no chwng to group nailigaro hai ba, group naimani pore, group no share khaimani pore chwng value rok naio tai and house rok naio, friends song. Hwnkhe video no chalu khaiya swkang, chalu khaiya swkang chwng ang kaisa request khaio, subscribe khaidi channel no kwtal khe nugwi tongkhai ani video no. All notification bell icon no sindoni, friends song. Tai video no nugwi tongkhai like khai rwdi. Hwnkhe maje maje share bo khai rwdi, friends song. Hwnkhe phaidi chwng nailainani bwkhak thanai group. Mo friends song tini ni group le o swkang ni system wngnai 3 9 6 2 5, friends song. Mo group wngnai, friends song. Group. Tini 24 June 2025. Tini 24 tarik ni date wngnai, friends song. Group 3 9 6. Haini hai repeat sao, 3 9 6. Tola o tongnai, niche dike tongnai 2 5. Mo group bai no Shillong Tir counter game play khainai tini salo, friends song. Hwnkhe ang asa khaio tini salo group ni bisingo success wngnai hinwi kha khaio. Friends. Naidi mo group o borok tamo play khai. 70 play khaikha FR o. Hwnkhe SR o hwnkhe chwng nugwi mankha 5. Mo group last thwngwi thango. O thanai o koyek din ni swkang. Thanai o wngkha na mo. Thanai week o 70 bai 85 play khaimani o group phaikha friend. Naidi 39625. Naidi 39625. Puila mo 9 bo romnai friends ang. 9. Mane khe 9 digit bai ang phunukgranai, 9 and 4. Karon mo digit tini salo game 70% tongo, 9 digit bai game play khainani. Friends, aboni bagwi 9 digit bai ma rigaro ang. Value rok miss thangkai to wngya friends. Repeat rok game play kisa mistake nai tangkai o tarik rokno value khai rohoro, abo rok khai mistake jemon romdi 70, 70 no wa rikha 20 tarik no 20 tarik o date naharwi mo 20 date naharwi 70 game play khaikha tobo ang adino no ang normal o play khai hinwi rikha friends. 52 ni value jara normal o play khainai rok mankha na hinwi kha khaio adino o group bai no. Tini salo mo group naidi. 39625. Chwng oro nugwi manai group ni bisingtwi value. Puila nang rina bugo thangnai, 95 ni value friends. Erpore rina thangnai 95 ni value. 98 ni value. Kisa please wait khaidi. Value to set khai nangnai friends hai de ba. Value set khainani to kisa mane legera o, kisa wait khai tongdi friends, please wait khaidi. Value set khainai tongo. First to last live o tongdi friends, hwnkhe kha khaio result. Success wngnai hinwi kha khaio. 9 digit bai only, 95 value. Friends, hwnkhe 98 ni value na. Hwnkhe oro, hwnkhe 5, Mo 92 ni value to phaiya friends. 92 ni value pelengya friends. 5 digit bai 53, 53, 52, 56. 5 digit bai game play tini salo, 9 digit bai to 5, oro 5 digit mana thanga do friend chong. 5 digit emne single ta 9 digit bai mana tongo hi. 8 digit bai ang 85, 86, 39, 39 digit, 39 rikha friend chong abo. Oro 8 digit bai, 2 digit bai, 26, 29, 25. Acha. 32 ni value nukjago friend chong aro. 32 ni value nukjago, hwnkhe erpore, mane ani yago tongo friend chong, digit tongo ani yago. Aboni bagwi no ang moijang set khaina bagwi nai tongo. 25, 25, 26, 29, 25, 26, 29, 23. 9 digit bai chwng nugwi mankha oro 95, 93, 9 digit bai 96. To pele, pela tongmani kok ya. Hwnkhe 92. Esara friend chong miyani salo. Tamse peleng khamo. 11 na. 11 hwnkhe 6 digit bai oro ani le value kisa thagwi tongo friend chong oro jotoi only tinta se nukjak tongo. Haiphano ang jehetu nongno mo rima ba charta rok rima ba ri rimani tei pasta rok rima ba ani jotoi khe 95, 98, 92 ni value bai no thagwi tongkha friend chong tini salo. 29, 26, 5. Hwnkhe chwng oro 6 digit bai kaisa nai nai na friend chong. Mo tinta ni hit friend chong. Hwnkhe tai kainwi, hwnkhe tini jotoi friend chong ani jotoi tai kaisa se add khairwi mano friend chong. 46 ni value. Friend chong. Mo 46 ni value aswk guarantee riya friend chong, mo phaiya phung mano miya ang jeta sama haino mo bo. Mo aswk guarantee kwrwi ang mo 46 ni, haiphano ang to provide khaikha ta friend chong normal o. Hwnkhe friend chong chwng oro nugwi mankha only normal o duita provide khaina bo thanai. 95 hit o tongnai. 98 hit, sorry. 98 ni value. Hwnkhe tai kaisa 32 ni value. Mo tinta hit tongnai friend chong tini hit value. Mo tinta value, all value hit o tongnai friend chong. Hit. 95 below, 98 below, 95 below, 98 below, 32 below. Friend song. Only tinta below ni bisingo no ang hit hinwi ang saka friend song. Norok chajak tongkhe norok target bo milikhai hit play khaimano friend song, tini ni salo naharwi friend song. Mo below 95 below no tai kainwi tongo, 98 below no, 32 below no friend song. Hwnkhe oro ani jeta target no ang share khaikha friend song. Hwnkhe tini ni salo tai duita below jara naharnai khe nahar thangdi, nahaya khe nahaya tongdi. Mo 56. 56 bai 26 ni below. Mo below no nahar thangmano. Mo normal ni bagwi ang saka below provide khaikha friend song. Mo 56 ni below bai 26 ni below. Mo normal o sanai ang, normal. Just normal friend song mono. Normal o play khaimano friend song. 56 ni below bai 26 ni below. Hwnkhe mo ang aswk target ya. Mo just target 35%. Mane khe aswk target o ang wngjakya mani kok se. Haiphano norok naharwi play khaimano friend song normal o. Just nor tinta below bai miss rok wngnani thanani, miss wngnai kwrwi kha hwnkhe mo below no nahar play khaimano normal o friend song. Hwnkhe tini ni salo hit hwnkhe to saimankha na, joto nugwi mankha 95 ni below, 98 ni below, 32 ni below. Mo all below. All below, mo below do, all below, mo tinta below no hit play khaimano friend song, hit. Hwnkhe normal o to duita rikha, abo friend song, normal o 56 ni below bai tei kaisa tongo 26 ni below. Friend song, mo normal o play khaimano friend song. Normal. Normal below mo. 56 below, 26 below. Hwnkhe phaidi, date bo naini, date bo nahar naini gwnang. Date miya 23rd date kwlaio. Miya ni salo 81 play khaikha na friend song. 81, 3 ni cut 8, 3, 3 minus 2, 1. 81 play khaikha friend song. Tini ni salo tini ni salo below borok date bai khaikha hwnkhe, naidi mo date no, mo date no tamo khainai borok khaikhe, 4 minus 2 minus 2, hwnkhe 7, 7 hwnkhe yango tongo 6, hwnkhe 6, 7 ni below bo target tongo. Aboni bagwi no ang 26 ni below normal ang sao friend song. Hwnkhe 4 no nahakha kai borok, mo 4 no nahakha kai, 4 no nahakha kai, saka o plus khaikhe 2 plus 4, 6. Hwnkhe 6, 6 ni Hwnkhe 46. Mo 46 ni value direct borok mane play khainani bo chance tong ta. Hai ba, hwnkhe mo 46 ni value ang hwnkhe tini salo Tini salo ang 46 no, 46 ni value no ang karon tongo. Tamo hwnmale mo 46 ni value no ang 46 ni value no riya karon tongo. Hwnkhe mo ani oro kaisa secret formula bo ani yago tongo, abo direct play wngya, aboni bagwino ang riya ta friends. Abono ang play, mo play khaina bagwi riya. Ani oro extra bai bai nukjagwi tongo, mo direct play wngya hinwi no ang. Ani oro direct secret formula jeta tongmani abo direct play wngya, kaisa mo se wngo. Ani kaisa digit se wngo, o digit main salo ani digit 8. Mo play wng bai ang sabo o kok ya friends song. Mo 8 digit tongo, ano direct 8 digit tongo. Mo 8 digit. E 8 digit bai no ang, mo 8 digit bai no ang 81 ni value no ang provide khai friends song. Hwnkhe 81 ni value to success mankha jotono. Hwnkhe ang lai thangwi 8 digit ni sao o kok ya. Ang dekha khai a value ni bisingo no ani digit bo mixal khai rw friends song. Abo khe clear kok. Ani jeta digit tongmani o digit bai no naiwi ang value no set khai rohoro friends song. O YouTube ni bising mane video ta norok nugwi mano value abo hai khe. Hwnkhe ang mo digit ni saya phano ani jeta digit tongmani o value set khai rohoro friends song. Hwnkhe tini salo digit tongo. Hwnkhe house line tabuk. House line hwnkhe, house line tini salo riliya friends song, tamo hwnmale house line ang SR o rinai. Only SR. Only SR o house rinani bwkhak thanai friends song. FR round result out wngmani pore friends song house SR ni house provide khainai friends song. Kom time o naharwi no, mane emergency no ang kom time o naharwi jora kisa narwgwi ang SR ni video chikon sa khaiwi koyek minute ni bagwi SR o house provide khainai friends song. Miya bo ang rio 1697 mo house rio friends song. SR o jara game play khaimani rok kisa le profit tongo friends song, 50% le profit mano friends song SR o. Correct house hwnkhe to sure 50% wngwi thango friends song. Hwnkhe naidi miya one house play thangkha mo jodi o one house o example saka 100 khai rikha hwnkhe 100 khai rikha 4000. 4000 hwnkhe chwng mano profit nukjagwi mano 2000 rupees profit wngwi thango friends song. 2000 profit wngo ta. Imo hai rok khe game play jara khai tongnai rok hwnkhe success mo hai khe nugwi man tongo friends song. Hwnkhe value bo abo haino ta same, value bo tei haino kwlai tongo. 32 ta goti rok play khaikha hwnkhe kwbang khe rikhe kwbang mano, kwbang kom khe rikhe kom no mano friends song. Tini salo value jeta rimani abono mo tongnai friends song. House le ang riliya, tamo hwnle bwsa tongo, house play khaio do. Value o set wng thango, result phai paio ta. Khe house thwngnai rok miyani salo result success wngliya. Hwnkhe value o to ang target jeta value set khe rimani, value ni bisingo to 81 ni value phaikha friend song. Hwnkhe oro value jara play khainai rok mankha, house play khainai rok manliya, hwnkhe ang house riliya, value rikha. Value o tamo khe chwng value o important rom hwnkhe chwng saimano jotono jeta value o, o value number o, value number o kaisa value o atta number tongo, hwnkhe abo house, ending, nini joto digino house ni manjagwi thango, ending bo manjagwi thango, jekunu ending, jekunu house line, jekunu ending line, abo jotono char digini number manjagwi thango friend song. Hwnkhe abo hakchal, saka, yang saka house, tola house, kwchar house, ending ja thangmani wngthok, house bo ja wngmani wngthok, value o mane value bo urijak, same ang urijak, value o no joto digini number kaisa chwng nugwi mano. Abo hai khe. Hwnkhe kha khaio clear wngkha nang kha khaio. Hwnkhe tini house hwnkhe ang SR o tubunani bagwi chaitongnai friend song. Hai, tini joto aswkno. Channel no kwtal hwn rok subscribe khaidi, last o taisa sajak tingo. Tai all notification press khai tondi friend song. Hwnkhe video no nuk tongkha to like khainani ta pokdi. Hwnkhe maje maje share rok khai ridi friend song. No, tini jotoi aswkno hambai.